hancur semua. Jadi itu bukan berarti Allah Subhanahu wa taala menurunkan azab. Ya, tetap dalam konteks itu adalah keberkahan. Hanya di sini ada kesalahan dari manusia, bukan dari Allah. Ya tadi tuh apa hutan ditebang, ya kan? Pohonan habis rata semua. Kali semakin kecil, nggak dirawat kan? Ya, sengaja ditempetin itu Bim, sengaja ditempetin. Ya kayak yang lagi viral kemarin di TikTok tuh kan, masukin plastik dimasukin ke got, ya udah banjir kan. Jadi bukan kesalahannya apa namanya Allah Subhanahu Wa Taala di dalam masalah ini, sehingga manusia itu harus oh iya kalau Al-Quran dalam konteks itu memberikan satu apa namanya berita yang sangat luar biasa tentang keberkahan yang Allah Subhanahu wa taala berikan, kenapa kok kita terima hasilnya berbeda? Jadi bukan salahnya Allah. Salahnya itu adalah manusia. Hmm? Iya, itu kan sebab uh, zaharal fasadu fil barri wa bar bima kasar aidin nas. Jadi ada apa sementara Allah memberikan solusi dan juga Allah memberikan namanya tahzir peringatan bagi manusia yang memang dia dijadikan khalifah di bumi itu untuk mengatur bukannya untuk menghancur. Nah, sekarang udah terbalik. Maka itu terjadi di mana-mana sekarang. Di mana-mana. Ya, bukan hanya di Indonesia. Ya, di apa di berbagai belahan dunia ini yang baru terakhir kemarin itu di Pakistan. Kita lihat itu semuanya yang dikatakan nikmat itu bisa berubah menjadi niqmah. Yang tadinya nikmat menjadi azab. Tergantung nanti sikap manusianya. Kalau manusia bisa amanah di dalam mengatur semua yang apa namanya yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk merawat, menjaga, memelihara, ya itu akan menjadi nikmat. Dulu kita nggak dengar longsor tahun 60 4 60 nggak ada longsor itu. Ya, banjir kalau banjir mah biasa kalau memang apa namanya alamnya itu masih asli gitu. Tapi beberapa jam selesai. Kalau sekarang masya Allah bukan banjir, rumah-rumahnya ngikut. Ya, ini kan kita lihat kan rumah-rumahnya pada yang di Sulawesi. Nah, itu akibat siapa? Ulah manusia. Jadi jangan dikatakan, oh nih kayaknya nih ayat Quran nggak berlaku lagi nih. Nah itu tuh saya takut nanti persepsi manusia itu akan menjadi apa? Menjadi negatif di dalam menyikapi ayat tersebut. Gitu. Jadi agar supaya kita ketahui pada hakikatnya apa namanya air hujan itu adalah nikmat. Ketika berubah sikap kita, maka juga akan berubah. Jadi bukannya nikmat lagi, akan tetapi menjadi nikmah. Tafadhal. قال رحمه الله تعالى باب تعليق الصوت في البيت. حدثنا إسحاق وبه لا قال حدثنا إسحاق بن أبي إسرائيل حدثنا نضر بن علقمة أبو المغيرة عن داود بن علي عن أبيه عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بتعليق الصوت في البيت. قال رحمه الله تعالى باب غلق الباب بالليل. وبه إليه قال حدثنا مسدد حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن عجلان حدثنا القعقاع بن حكيم عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Allahumma إياكم salli ala والسمر بعد هدوء الليل فإن أحدكم لا يدري ما يبث الله عز وجل من خلقه. غلقوا الأبواب وأوقوا السقاء وأكفئوا الإناء وأطفئوا المصابيح. Masabi. Nah. Fadal Habib. قال رضي الله عنكم باب ضم الصبيان عند القورة على العشاء. وبه لي قال حدثنا عارم قال حدثنا حماد بن سلامة قال حدثنا حبيب المعلم عن عطاء بن أبي رباح عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه Allahumma salli وسلم alaihi. قال كفوا صبيانكم حتى تذهب فحمة أو فورة العشاء ساعة. Fahma itu artinya sawadul lail ya.
Kalau apa malam itu sudah masuk waktu gelap. Kata yang sabadula lail. ساعة تهب الشياطين. Hmm. وبه قال باب التحريس بين البهائم. وبه قال حدثنا مخلد بن مالك قال حدثنا حاسم بن القاسم عن أبي جعفر الرازي عن ليث عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كره أن يحرش بين البهائم. Annahu kariha أنه كره أن ayyuharrasha bainal أن bahaim. يحرش بين البهائم. Nah, باب نباح الكلب nubah. باب نباح الكلب ونحيق الحمار. وبه إلي قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن سعيد Hilalin. هلال Hilal. Hmm. عن سعيد بن أبي هلال عن سعيد بن زياد عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أقل الخروج بعد الهدوء فإن لله دواب يبثهن فمن سمع نباح القلب Nubah gonggongan أو suara ya. نهاق الحمار فليستعذ بالله من الشيطان الرجيم فإنهم يرون ما لا ترون يرون ما لا ترون. Katanya kalau anjing itu lihat setan, bisa melihat malaikat gitu ya. Kalau kita kan nggak bisa lihat. Atau apa ayam adik itu ya termasuk. Nah, وبه إليه قال حدثنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد بن إسحاق عن محمد بن إبراهيم عن عطاء بن يسار عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم نباح الكلب أو نحاق الحمير من الليل فتعوذوا بالله فإنهم يرون ما لا ترون وأجيفوا الأبواب واذكروا اسم الله عليها فإن الشيطان لا يفتح بابا أجيبوا وذكر اسم الله عليه وغطوا الجرار وأوقعوا الكراب وأقفأوا الآنية. وبه قال حدثنا عبد الله بن صالح وعبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني يزيد بن الهاد عن عمر بن علي بن حسين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ابن الهاد وحدثني شرحبيل وحدثني شرحبيل عن جابر أنه سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أقل الخروج بعد هدوء فإن لله خلقا يبثهم فإذا سمعتم نباح الكلب أو نهاق الحمير فاستعيذوا بالله من الشيطان. باب إذا سمع الديكة. Gantian 55 hadis, saya ingatkan 55 hadis gantian biar semuanya dapat keberkahan. Yang gak kebagian nanti yang di belakang ini. Karena gak mau ke depan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini wa nafa'ana bi syekhina Syekh Ahmad Marwazi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharaini amin. Qala al-muallif bab idza sami'at dikah. وبه إليه قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني جعفر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا سمعتم صياح الديكة من الليل فإنها رأت ملكا فاسألوا الله من فضله وإذا سمعتم نهاق الحمير من الليل فإنها وفي رواية نهاق الحمار بالجمع وبالمفرد.
Assalamualaikum ilaikum. Wa idza sami'tum nuhaqal hamir wa fi riwayatin nuhaqal himar minal laili fa innaha ra'at syaitanan fata'awwadhu billahi minasyaitan. Qala babun la tasubbul burghutha. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Muhammad bin Bishar qala haddatsana Safwan bin Isa qala haddatsana Suwaid Abu Hatim an Qatadata an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu anna rajulan la'ana burghuthan 'inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala la tal'anhu fa innahu ayqadha nabiyyan minal anbiya'i lis-salati. Masyaallah. Gara-gara satu orang nih. Assalamualaikum. Fadhal. Qala babun al-qailatu wa bihi ilayhi qala haddatsana Abdullah bin Muhammad qala haddatsana Hisham bin Yusuf qala akhbarana Muammar an Sa'id bin Abdurrahman akhbarana Ma'mar. Ahsanallahu ilaikum. Qala akhbarana Ma'mar an Sa'id bin Abdurrahman an As-Sa'ib an Umar qala rubama qa'uda ala babin Ibnu Mas'udin rijalun min Quraisyin fa idza fa'alu qala qumu fama baqiya fahuwa lisyaitan thumma la yamurru ala ahadin illa aqamahu qala thumma baina huwa kadzalika idh qila hadha maula banil hisa Hashasi. Assalamualaikum. Hadha maula banil hashas yaqulu asy-syi'ru fad'ahu faqala kaifa qulta faqala waddi' Sulaima in jahazat ghaziyan Tajahhazta. Assalamualaikum. Waddi' Sulaima in tajhazta ghaziyan kafas syaibu wal islamu lil mar'i nahiyan faqala hasbuka sadaqta wa bihi ilaihi qala haddatsana Ali bin Abdullah qala haddatsana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an Sa'id bin Abdurrahman al-Juhsy an Abi Bakr bin Muhammad bin Amr bin Hazm an Sa'ib bin Yazid qala kana Umar radhiyallahu ta'ala anhu yamurru bina nasifun nahar. Nisfan nahar. Pertengahan hari. Assalamualaikum. Qala kana Umar radhiyallahu ta'ala anhu yamurru bina nisfan nahari aw qariban minhu fayaqulu qumu faqilu fama baqiya falisyaitani. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Hajjaj qala haddatsana Hammad an Humaidin an Anasin qala kanu yujammi'una thumma yaqilun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bisanikum syekhina hafizallahu ta'ala Imam Hafidz Abi Abdullah Muhammad bin Ismail Baqir radhiyallahu ta'ala anhu qala wa bihi qala haddatsana Musa qala haddatsana Sulaiman bin al-Mughirati an Tsabitin qala Anasun ma kana li ahli al-Madinati syarabun haitsu hurrimatil khamru a'jaba ilaihim min at-tamri wal busri fa inni la asqi ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hum inda Abi Talha marra rajulun faqala innal khamra qad hurrimat fama qalu mata aw hatta nanzura qalu ya Anas ahriqha thumma qalu inda ummi Sulaimin hatta abradu waghtasalu thumma tayyabat ummu Sulaim thumma rahu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa idzal khairu kama qala ar-rajul qala Anasun fama ta'imuha ba'du. Tadi ada situ faizal khabaru atau bukannya khairu ya? Faizal khabaru kama qala ar-rajulu. Assalamualaikum ilaikum. Khabaru. Wa bil qala babu naumi akhirin nahar wa bil qala hadatsana Muhammad bin Muqatil qala akhbarana Abdullah qala hadatsana Mis'arun an Thabit bin Ubayd an ibni Abi Layla an Khawwat bin Jubair qala naumu awwalin nahari khurqun wa awsatuhu khulqun wa akhiruhu humqun. Wabil qala babul ma'dubati wabil qala hadatsana Amr bin Khalid qala hadatsana Abul Malih qala sami'tu Maimunan ya'ni bin Mihran qala sa'altu Nafi'an hal kana ibn Umar radhiyallahu anhu yad'u lil ma'dubati qala lakinnahu kasara lahu ba'irun marratan fanaharnahu
ثم قال احشر علي أهل المدينة قال نافع فقلت يا أبا عبد الرحمن على أي شيء ليس إننا خبز فقال اللهم لك الحمد هذا عراق وهذا مرق أو قال مرق وبضع فمن شاء أكل ومن شاء ودع قال باب الختان وبلا قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اختتنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام بعد 80 سنة واختتنا بالقدوم قال أبو عبد الله يعني موضعا قال باب خفض المرأة وبالقال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثتنا عجوز من أهل الكوفة جدة علي بن غراب قالت حدثتني أم المهاجر قالت سبيت في جواري من الروم فعرض علينا عثمان الإسلام فلم يسلم منا غيري وغير أخرى فقال عثمان اذهبوا فاخفضوهما وطهروهما. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa bisanidikum al-muntasil ila liman mukhafi wa rahmatu ta'ala wa nafa'ana bilumi wa milkum fid dini wa dunia al-akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah ta'ala babud da'wati fil khitani wa bil qala hasana Zakariya bin Yahya qala hasana Abu Usamata an Umar bin Hamzata qala akhbarani Salimun qala khatanani ibnu Umar ana wa Nu'aiman فذهب علينا كبشا ولقد رأيتنا وإنا لنجذل به على صبيان أن ذبح عنا كبشا. Ya, jadi walimah khitan. Ya. Jadi Sayyidina Umar juga dulu mengadakan walimah khitan. Itu si siapa namanya? Si Salim ya, Amanu Ibnu Aiman. Jadi boleh ngundang. Kalau dia malah keren nih. Ya. Kabash. Jadi dipotongin kambing. Kalau kita kan potongin ayam biasanya. Itu juga buat satu RT. Itu cuma apa? Ungkapan rasa syukur. Dan ini di antara salah satu yang yang dianjurkan supaya dia doain gitu, maksudnya si bocah yang dikhitan tadi. Gitu. Fadhal. Babul lahwi fil khitan. Qala rahimahullah ta'ala babul lahwi fil khitani wa bil qala hasana asbagu qala akhbarani ibnu Wahbin qala akhbarani Amrun anna Bukairan haddathahu anna umma Alqamata akhbarathu anna banati akhi Aisyata yani khuttina faqila li khutinna yani khutinna faqila li Aisyata radhiyallahu ta'ala anha alla nad'u lahunna man yulhihinna qalat bala fa ursila ila arabiyyin fa atahunna famarrat Aisyatu fil baiti fara'athu yataghanna wa yuharriku ra'sahu taraban wa kana dha syi'rin kathirin faqalat uffin syaitanun akhrijuhu. Ya kalau sekarang mungkin ini organ tunggal kali gitu ya. Cuman di Indonesia organ tunggal bisa ngibur. Organnya tunggal tapi bisa ngibur. Jadi di sini apa? Ada dalil bahwasanya anna banati akhi Aisyata yakni khuttina. Di Khutinna. apa khuttina? Khitan. Bagi siapa itu? Laki apa perempuan? Ah, bagi perempuan. Ini tidak. Mungkin di dalam fikih itu nggak ketemu kali ya. Ada. Alhasil itu banyak yang seringkali kita dipertanyakan kalau di majelis-majelis fikih ya. Iya sunnah. Arti kan di dalam hadis ini itu disunahkan ya, walaupun itu enggak wajib. Tapi itu adalah sesuatu yang baik. Fadhal. Qala rahimahullah ta'ala babud da'wati dhimmi
وبه قال حدثنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد بن إسحاق عن نافع عن أسلم مولى عمر قال لما قدمنا مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه الشام أتاه الدهقان فقال يا أمير المؤمنين إني قد صنعت لك طعاما وأحب أن تأتيني بأشراف من معك فإنه أقوى لي في عملي وأشرف لي قال إنا لا نستطيع أن ندخل كنائسكم هذه مع الصور التي فيها. Jadi kalau kita diundang sama orang ahli zimmi, tapi dia diundangin di mana nih? Gereja. Di gereja, ya. Gereja. Cuman ya tetap Sayyidina Umar nggak mau datang, gitu ya. Kenapa tadi? Ada gambar. Ada gambar-gambar yang dianggap tidak layak ya, bagi Sayyidina Umar untuk dia masuki satu tempat yang dijadikan tempat itu sebagai sembahan, yang dianggap mereka itu Tuhannya. Assalamualaikum. Qala rahimahullah ta'ala babu khitanil imai wa bil qala Jadi ini hasan. kan pendapat. Jadi ada orang yang ada yang masuk, ada yang bolehin, ada yang nggak bolehin kan. Kalau Sayyidina Umar tegas sudah, nggak bakalan saya masuk. Gitu, ya. Kalau kita sekarang nggak apa-apa, kan sholatnya di samping, nggak di dalam, ya kan. Kalau dikasih amplop di dalam boleh nggak? Boleh, nggak apa-apa. Di dalam kasih. Tapi sholatnya di emperan, gitu ya. Ya, masuk bukan berarti kita nggak boleh. Di Hagia Sophia sekarang di Turki, ya udah di mana di Istanbul itu masih ada tersisa gambarnya. Kemudian yang di Spanyol juga ada Alhambra, ya. Itu masih asli kayak seperti dulu, lalu dirobah, udah berapa kilo robah. Kemudian kalau nggak salah dulu pernah Raja Fahd itu beli tempat itu untuk dirubah menjadi masjid. Tapi kalau masih ada gambar-gambar bagaimana sholatnya kan? Akhirnya dijadikan museum. Kalau di Turki masih ada beberapa gambar yang belum dirubah. Itu. Nah, sekarang masalahnya orang tuh kalau sholat di dalam itu di mana dia ngadep? Apa di gambar itu apa enggak? Kan di atas dibikin kan, bukannya di mihrab atau di tempat imam kan gitu. Orang sholat di dalamnya, bagaimana? Kalau saya di nomor enggak, masih ada gambar saya nggak masuk. Jadi lebih ikhtiyat gitu ya. Nah, kalau sekarang kalau seandainya kita udah jadikan itu sebagai masjid, nggak disolatin, ntar kembali lagi jadi lagi tuh, jadi gereja lagi. Kalau disolatin boleh nggak? Boleh. Karena orang sholat nggak ngadep ke sono, ngadepi ke mihrab itu. Tapi lambat laun harus dirubah, nggak boleh didiemin. Katakan begini, untuk mengabadikan sebagai simbol bahwa dulu nih asalnya adalah gereja, yang kemudian kita ambil menjadi masjid. Ya kalau udah fungsi masjid, ya udah jadi masjid. Jangan setengah-setengah. Masih ada katakanlah kaligrafi atau gambar yang terlihat simbol mereka tuh masih hidup di situ. Nah, itu juga nggak boleh. Jadi ikhtiyat tadi Sayyidina Umar itu lebih tegas ngambil sikap kalau masih ada gambar seperti itu saya nggak akan masuk. Ya. Jadi ini sikap toleransinya ya Sayyidina Umar memang keras, ya. Artinya dia memang tegas untuk menyikapi ketika masuk ke tempat-tempat ibadah orang yang bukan orang Islam, nggak masuk. Walaupun diundang nih, gitu ya. Ya, kalau masuk Borobudur nih lain lagi udah. Ya patung kita nggak sebelah mana kita mau sholat kan? Di depan patung kita. Iya bayar. Mahalan mas sholatnya bayar 700.000.
Iya, kalau itu sih nggak ada urusan untuk apa namanya kita jadikan sebagai tempat apa namanya sholat. Walaupun orang mengatakan kalau hadis secara umum waju ilat liyal ardu di mana aja nama boleh. Itu paling aqwa dalil yang menunjukkan bahwa di mana saja kita sholat selesai sah sholat kita. Itu aqwa dalil. Ya. Tetapi tadi kalau memang kondisi itu apa bisa menjadikan kita apa ya ragu ya karena mau sholat di depan apa Gatot Kaca lagi kan nggak enak kan gitu ya. Mendingan keluar mendingan keluar cari tempat atau tadi di lapangan mendingan daripada di dalam mendingan di lapangan lebih aman ya orang namanya udah ngadep udah berbeda lagi dah pikirannya pasti ya kelayaban udah nggak akan dia fokus apa namanya sepenuhnya dalam sholat itu khusyuk ya ada orang lihat taringnya gede amat ya orang dulu kayak apa ya jadi kan kekhusyuan itu akan menjadi bias ya melihat kita itu menghadap kepada gambar tadi tuh gambar atau patung dan sebagainya nah, ya kalau yang afdal mendingan keluar cari tempat ya mau di lapangan ya kayak mau di pasir yang penting tempat itu bersih itu lebih bagus. Tafadhal. Assalamualaikum ya Syekhana. Qala rahimahullah ta'ala babu khitanil ima'i wa bila qala hasana Musa qala hasana Abdul Wahid bin Ziyadin qala haddatsatna ajuzun min ahli al-Kufati jaddatu Ali ibni Ghurabin qalat haddathatni ummul muhajiri qalat subitu wa jawariya min ar-Rumi fa'aradu alaina Uthmanul Islama falam yuslim minna ghairi wa ghairu ukhra faqala ikhfiduhuma wa tahhiruhuma fakuntu akhdumu Uthmana radhiyallahu ta'ala anhu. Itu muqarrar tadi hadis sudah disebutkan sebelumnya. Qala rahimahullah ta'ala babul khitani lil kabiri wa bil qala hasana Sulaim bin Harbin qala hadatsana Hammad bin Zaidin an Yahya bin Sa'id an Sa'id bin al-Musayyib an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala ikhtatana Ibrahim alaihi salamu wa huwa ibnu 20 wa 100. Tadi di dalam hadis dikatakan samanin. Sekarang 120. Jadi ada apa khilaf di antara lafaz riwayat. Kedua hadis ini berbeda. Thumma asha ba'da dzalika 80 sanatan. Qala Sa'id Ibrahimu awwalu man ikhtatana wa awwalu man adafa wa awwalu man qassa syariba wa awwalu man qassa zufra wa awwalu man syaba wa faqala ya rabbi ma hadha qala waqarun qala ya rabbi zidni waqara. Ada kitab Kitabul Awail namanya yang dikarang oleh Imam As-Suyuti. Tipis ya. Nah, ini termasuk nih hadis ini disebutkan di dalam kitab Al-Awail Imam Suyuti. Itu bagus. Dari yang orang yang pertama disunat yang pertama. Oh macam pokoknya awail semua lah. Hah? Penemu, iya penemu. Hah? Wallahu alam. Yang jelas Nabi Ibrahim disunat. Ya. Hah? Iya. Apanya? Nah itu yang belum warid, yang Anda belum baca apa tentang umat-umat dulu disunat apa enggak. Yang jelas itu mulai dari Nabi Ibrahim. Ya. Kalau memang syariah itu satu syariah yang merupakan fitrah, pasti iya. Pasti disunat. Kalau syariat itu, ya kalau syariat pasti kan ada apa namanya nilai fitrahnya kan. Artinya bukan hanya ubudiyah saja, melainkan juga dari sisi tadi kayak kesehatan. Di antaranya itu kalau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kan memerintahkan kepada kita untuk dikhitan. Bahkan bukan hanya laki, perempuan di dalam hadis ini, ya. Nah, kalau syariat para nabi itu hanya berbeda tata cara saja kan di dalam ibadah. Tata cara di dalam ibadah. Jadi nggak sangat besar kemungkinan mereka juga makhtun
apa namanya di hitan. Cuman cara di hitan, nah itu dulu belum ada dokter. Apa dipotong langsung? Di hitan sendiri kali. Itu enggak, memang ada. Ini saya punya teman itu di hitan sama jin. Jadi nggak pernah hitan lagi. Ada. Dan hidup orang yang sampai sekarang. Hah? Nggak tahu. Pokoknya udah kayak di hitan aja. Dia aja kaget pas lihat, kok berubah? Iya, teman saya main itu. Itu benar. Jadi bukannya apa? Bukan cerita. Hah? Enak tuh. Nggak keluar modal. Udah jadi. Jadi udah nggak bisa dibalikin lagi. Enggak. Kayak emang udah kayak di hitan. Persis begitu. Jadi ya itu orang biasa ya. Masa ukurannya Nabi enggak lebih dahsyat kan bisa. Kalau untuk bagi naik kan bisa berlaku kan. Kayak seperti itu. Itu. Baik, silakan. بسندكم المتصل إلى الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى وطيب ثراه ونفعنا بعلومه وبعلومكم في الدارين ومتعكم بالصحة والعافية. قال حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معتمر قال حدثني سلم بن أبي الذيالي وكان صاحب حديث قال سمعت الحسن يقول أما تعجبون لهذا يعني مالك بن المنذر عمد إلى شيوخ من أهل كسكر أسلموا ففتشوا فأمر بهم فختنوا وهذا ففتشهم فأمر بهم فختنوا وهذا الشتاء فبلغني أن بعضهم مات ولقد أسلم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الرومي والحبشي فما فتشوا عن شيء. فبه له قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثني سليمان بن بلال عن يونس عن ابن شهاب قال كان الرجل إذا أسلم أمر بالاختتان وإن كان كبيرا. قال باب الدعوة في الولادة. فبه إليه قال حدثنا محمد بن عبد العزيز العمري قال حدثنا ضمرة ابن ربيعة عن بلال بن كعب الأكي قال زرنا يحيى بن حسان في قريته وأنا وإبراهيم ابن أدهم وعبد العزيز ابن قرير وموسى بن يسار فجاءنا بطعام فأمسك موسى وكان صائما فقال يحيى أمنا في هذا المسجد رجل من بني كنانة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يكنى أبا قرصافة 40 سنة يصوم يوما ويفطر يوما فولد لأبي غلام فدعاه في اليوم الذي يصوم فيه فأفطر فقام إبراهيم فكنسه بكسائه فأفطر موسى. قال أبو عبد الله أبو قرصافة اسمه جندرة ابن خيشنة. قال باب تحنيك الصبي. قال وبه إليه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه قال ذهبت بعبد الله بن أبي طلحة إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم ولد والنبي صلى الله عليه وسلم في عباءة يهنأ بعيرا له فقال أمعك تمرات؟ قلت نعم فناولته تمرات فلاكهن ثم فغرف الصبي وأوجرهن إياه فتلمض الصبي فقال النبي صلى الله عليه وسلم حب الأنصار التمر أو حب الأنصار التمرة سماه عبد الله. قال باب الدعاء في الولادة. وبه إليه قال حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا هزم قال سمعت معاوية بن قرة يقول
لما ولد لي إياس دعوت نفرا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فأطعمتهم فدعوا فقلت إنكم قد دعوتم فبارك الله لكم فيما دعوتم وإني أريد أن أدعو بدعاء فأمنوا قال فدعوت له بدعاء كثير في دينه وأقله وكذا قال فإني لا أتعرف فيه دعاء يومئذ. بسم الله الرحمن الرحيم وبسندكم المتصل إلى الإمام البخاري رضي الله تعالى عنه ونفعنا بعلومكم وبعلومه وبعلومكم في الدارين آمين. قال رحمه الله باب الوقت فيه وبه إليه قال حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا الوليد ابن مسلم قال حدثني ابن أبي رواد قال أخبرني نافع أن ابن عمر كان يقلم أظافره. Loncat ya, kelebihan ini. Babu man hamidallah azza wa jalla indal wiladah. Qala rahimahullah babu man hamidallah indal wiladah idza kana sawiyan walam yubali dzakaran aw untha. Wa bi ilaihi qala haddatsana Musa bin Ismail qala haddatsana Abdullah ibnu Dukain sami'a Katsir bin Ubaid qala kanat Aisyah radhiyallahu anha idza wulida fihim mauludun ya'ni fi ahliha la tas'alu ghulaman wala jariyah taqulu khuliqa sawiyan fa idza qila na'am qalat alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi enggak ditanya tadi laki apa perempuan ya? Enggak. Bagaimana? Oh bagus. Apa selamat gitu ya? Ya udah alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi enggak ditanyain laki apa perempuan. Kalau laki banyakan doanya atau perempuan pendekan, enggak. Yang penting dia keluar selamat normal. Ke bahasa kita itu normal. Normal dengan cara apa? Keluarnya normal. Kemudian juga orang yang dilahirkan atau maulidnya yang dilahirkan normal, ya alhamdulillah nikmat. Ya, artikan syukur. Itu Siti Aisyah. Jadi bukan Siti Aisyahnya yang lahirin, keluarganya. Ya. Qala rahimahullah babu halqil 'anah. Wa bihi ilayhi qala haddatsana Sa'id bin Muhammadin al-Jirmi qala haddatsana Ya'qub bin Ibrahim qala haddatsana abi an ibn Ishaq an Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taimi an Abi Salamah bin Abdurrahman an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala an qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam khamsun minal fitrah qassus syarib wa taqlimul azfar wa halqul anah wa natful ibit was siwak. Qala rahimahullah babul waqti fih wa bi ilaihi qala haddatsana Muhammad ibn Abdul Aziz qala haddatsana al-Walid ibn Muslim qala haddatsani ibnu Abi Rawad qala akhbarani Nafi' anna ibn Umar kana yuqallimu adhafirahu fi kulli 15 laylah wa yastahiddu fi kulli shahr. Qala rahimahullah babul qimar wa bi ilaihi qala haddatsana Farwat ibn Abil Mughra qala akhbarana Ibrahim ibn Mukhtar an Ma'ruf ibn Suhailin al-Burjumi an Ja'far ibn Abil Mughirah qala nazala bi Sa'id ibn Jubairin qala haddatsani ibn Abbas annahu kana yuqal aina aisarul jazur fayajtami'ul asharatu fayashtaruna jazura bi asharati fislanin ila al-fisal fayujiluna sihama fatasiru la tis'atin hatta tasira ila wahid wa yaghramul akharuna fasilan ila al-fisali fahuwal maisir
وبإليه قال حدثنا الأويسي قال حدثنا سليمان بن بلال عن موسى ابن عقبة النافع عن ابن عمر قال الميسر القمار. Bismillahirrahmanirrahim. Bisanadikum al-muttasil al-muallif wa qala rahimahullah ta'ala babu qimariddik. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Ibrahim bin al-Mundhir qala haddatsani Ma'nun qala haddatsani Ibnu al-Munkadir an abihi an Rabi'ah bin Abdullah bin al-Hudair ibn Abdullah anna rajulain iqtamara ala dikaini ala ahdi Umar fa amara Umar bi qatlid dikah fa qala lahu rajulun minal ansar ataqtulu ummatun tusabbihu fatarakaha. Wa qala rahimahullah ta'ala babu man qala li sahibi ta'al uqamirka. Wa bihi laqal haddatsana Yahya bin Bukair qala haddatsana Lais an Ubaid an ibn Shihab akhbarani Humaid bin Abdurrahman anna Aba Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man halafa minkum faqala fi halafihi billati wal uzza falyaqul la ilaha illallah wa man qala li sahibi ta'ala uqamirka falyatasaddaq. Wa qala rahimahullah babu qimaril hamam. Haddatsana Amr bin Zurarah qala akhbarana Marwan bin Muawiyah an Umar bin Hamzah al-Umari an Husain bin Mus'ab anna Aba Hurairah qala lahu rajulun inna natarahanu bil hamamaini fa nakrahu an naj'ala bainahuma muhallilan tukhawwifa ay yadhhaba bihil muhallilu faqala Abu Hurairah dzalika min fi'li sibyan wa tushikuna an tatruku. Wa qala rahimahullah babul huda ilin nisa. Wa bihi ilaihi qala haddatsana Musa bin Ismail qala haddatsana Hammad bin Salamah qala akhbarana Thabit an Anas annal Bara' bin Malik kana yahdu birijal wa kana anjashaha yahdu bin nisa wa kana anjashatun yahdu bin nisa'i anjasatun wa kana anjashatun yahdu bin nisa wa kana hasana sauti faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya anjashatu ruwaidaka sauqa bil qawariri. Bismillahirrahmanirrahim. Bisanadikum alal muttasil al muallif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ajma'in. Qala rahimallahu ta'ala babul ghina wa bihi wa ilaihi qala hadatsana Hafs bin Umar qala hadatsana Khalid bin Abdullah qala akhbarana Atha bin As-Sa'ib an Sa'id bin al-Jubair an Abi Abbas fi qawlihi azza wa jalla wa minan nasi may yashtari lahwal hadits qala al-ghina wa ashbahu wa bihi wa ilaihi qala hadatsana Muhammad bin Salam qala akhbarana al-Fazari wa Abu Muawiyah qala akhbarana Qinan bin Abdullah an-Nahmi Abdullah an-Nihmi an Abdurrahman ibni Ausajah anil Bara ibni Azib qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afshaus salama tusallimu afshaus salama taslimu wal ashrata syarrun qala Abu Muawiyah al ashratu al-abth wa bihi wa ilaihi qala hadatsana Isam qala hadatsana Jurayz an Sulaiman al-Ilhani an Fudalah ibni Ubaid wa kana bimajma'i minal mujami' fabalaghahu an aqwaman yal'abuna bil kubah faqama ghudbanan
yanha anha asyaddun nahyi. Tsumma qala ala Laiba innal la'iba biha la ya'kulu qamroha ka'akili. akli ka akili lahmil khinzir wa mutawaddu'a bid-dami Yani bil kubah. mutawaddi bid-dami yakni bil kubah an-nardu. Itu udah apa kita lalui, itu hadisnya mukarrar juga, hadis yang ke berapa itu, 788 ya. Qala rahimallahu taala babu man lam yusallim ala ashabin nardi wa bihi wa ilaihi qala hadatsana Ubaidillah ibn Sa'id anil Qasim ibn al-Hakamil Qadi qala akhbarana Ubaidillah ibn al-Walidil Usafi anil Fudail ibn Muslim an abihi qala kana Ali radhiyallahu taala alaihi salam idza kharaja man min babil qasri fara'a ashaban nardi intalaqa bihim fa'aqlihim fa'aqalahum min uduwati ila laili faminhum min may yaqilu ila nasfin nahar qala wa kana alladhi yaqilu wa kana alladhi yuqalu ila laili humul ladzina yu'amiluna bil wariqi wa kana alladhi yuqalu ila nasfin nahari alladhina yalhuna biha wa kana ya'muru alla yusallimu alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mustasil al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala qala rahimahullah babu ismi man la'iba bin nardi wa bil qala hadatsana Ismail qala hadatsani Malik an Musa ibn Maisarah an Sa'id ibn Abi Hindin an Abi Musa al-Asy'ari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man la'iba bin nardi faqad asallaha wa rasulahu wa bil qala hadatsana Musaddad qala hadatsana Mu'tamir qala sami'tu Abdul Malik an Abil Ahwas an Abdullah ibn Mas'ud qala iyyakum wa hatainil ka'batainil mawsumatainil lataini تزجران زجرا فإنهما من الميسر وبلا قال حدثنا محمد بن يوسف وقبيصة قال حدثنا سفيان عن أنقمة بن مرثد عن ابن بريدة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لعب بالنردشير فكأنما صبغ يده في لحم خنزير ودمه وبه قال حدثنا أحمد بن يونس ومالك بن إسماعيل قال حدثنا زهير قال حدثني عبيد الله قال حدثني نافع عن سعيد بن أبي هند عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لعب بالنرد فقد عصى الله ورسوله. قال رحمه الله باب الأدب وإخراج الذين يلعبون بالنرد وأهل الباطل. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر كان إذا وجد أحدا من أهله يلعب بالنرد ضربه وكسرها. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمي عن عائشة رضي الله عنها أنه بلغها أن أهل بيت في دارها كانوا سكانا فيها عندهم نرد فأرسلت إليهم لئن لم تخرجوها لأخرجنكم من داري وأنكرت ذلك عليهم. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا ربيعة ابن قلثوم ابن جبر قال حدثني أبي قال خطبنا ابن الزبير فقال يا أهل مكة بلغني عن رجال من قريش يلعبون بلعبة يقال لها النردشير وكان النردشير sama sama nard. Apa tahu? Kenapa? Nard bukan. Itu yang apa yang ada angka-angkanya kocok. Dadu. Itu main dadu. Dadu. Iya. Main dadu tuh nard. Ya. Itu kan dianggap apa kimar ya. Sama. Hah? Sama aja. Iya. Sama, nggak ada bedanya. Cuman kita nggak duduk aja di apa bareng-bareng masing-masing di rumahnya main. Sama. Betul Kiai. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا ربيعة بن قوس ابن جبر قال حدثني أبي قال خطبنا ابن الزبير فقال يا أهل مكة بلغني عن رجال من قريش يلعبون بلعبة يقال لها النردشير
wa kana asara qala Allah innamal khamru wal maisir wa inni la ahlifu billahi la uti ya la uta birajin la'iba biha illa aqabtuhu fi sya'rihi wa basharihi wa ataitu salabahu liman atani bihi. Wa bila qala hadatsana Ibnu Sabah qala hadatsana Ismail bin Zakaria an Ubaid bin Abi Umayyah al-Hanafi qala huwa at-Tanafisi qala murah qala sami'tu Abu Hurairah fil ladzi yal'abu bin nardi qimaran kalladzi ya'kulu lahmal khinzir walladzi yal'abu bihi min ghairil qimar kalladzi yaghmisu yadahu fi damil khinzir والذي يجلس عندها ينظر إليها كالذي ينظر إلى لحم الخنزير قال رحمه قال حدثنا الحسن بن عمر قال حدثنا يزيد بن زريع عن حبيب عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال اللاعب بالفصين قمارا كآكل لحم الخنزير واللاعب بهما غير قمار bada yadahu fi dam yadahu fi dami apa khinzir wallaibu bihima ghairu qimarin kalghamisi yadahu fi dami khimarin fi khinzirin. Nah, sekarang yang lain siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi sanadil muttasil al muallif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulamikum ya syekhana fid darain amin ya rabbal alamin. Qala rahimallahu ta'ala babu la yulzagul mu'minu min hujrin marrataini min hujrin min juhrin babu la yulzagul mu'minu min juhrin marrataini wa bihi la qala haddatsana Abdullah bin Shalih qala haddatsani Laits qala haddatsani Yunus an ibni Shihabin qala akhbarani Sa'id bin al-Musayyib anna Abu Hurairah radhiyallahu anhu akhbarahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yulzagul mu'minu min juhrin marrataini. Ini maksudnya intibah. Orang kita ini mukmin ini jangan ketipu dua kali, maksudnya gitu kan. Supaya apa? Agar supaya kita tuh berhati-hati. Ketika kita menghadapi satu permasalahan, dulu pernah ketipu, sekarang ketipu lagi, nah berarti ketagihan tuh. Dia nggak pernah berpikir dengan keberhati-hatiannya. Ya memang sering sekali kan terjadi. Ini kadang-kadang orang yang tutup juga namanya beda-beda gitu ya, karena nomor HP-nya banyak mungkin. Jadi ganti-ganti gitu. Nah, artinya di sini kewaspadaan bagi kita itu jangan ada sesuatu yang memudaratkan kita bisa terjadi kepada diri kita tuh berulang-ulang. Ya. Jadi kita ini bukan istilahnya tuh keberhatian itu wajib. Kayak Imam Syafi'i mengatakan al-ikhtiyatu wajib Imam Syafi'i. Nah, maksudnya apa? Nanti nyesel. Oh dia lagi. Permasalahannya di situ lagi. Jadi karena kemarin kita itu kurang wanti-wanti, kurang menganalis, kurang kita pelajarin akibat dari yang timbul dari permasalahan itu kita nggak banyak melakukan introspeksi, evaluasi, nggak mustahil. Jangankan 2 kali, bisa 3 kali, ya bisa 3 kali. Jadi apa? Mindsetnya orang-orang mukmin itu harus benar-benar istilahnya itu muntabih, waspada. Nggak boleh gitu asal gampang. Orang itu kan gampang. Udah tawakal ala Allah. Ya. Pas begitu ditipu marah-marah. Katanya tadi tawakal, sekarang ditipu marah-marah. Ya. Karena kesalahan kita itu terlalu gampangin. Dan itu bukan dalam ranah yang dianggap kita itu mempersulit. Bukannya mempersulit, tapi keberhati-hatian yang harus selalu kita ingat. Ketika ada masalah, jangan sampai 2 kali itu akan terjadi pada diri kita. Nah itu. Jadi orang mukmin sebenarnya hebat. Ya, harusnya nggak boleh ditipu-tipu terus gitu. Kalau sekarang kan kita ketagihan ditipu lagi. Karena apa? Tawakalnya kita itu dalam.
tawakal ala Allah, mengharap redho Allah, tapi hatinya ngremet gitu ya. Pahala kagak, akhirnya rugi terus. Ya. Nah ini sangat baik tentunya ini sebagai satu peringatan bagi kita itu untuk berhati-hati. Berhati-hati mulai memilih pemimpin itu kan keberhati-hatian namanya kan. Iya. Jadi jangan sampai ini nggak ada urusan sama 2024 enggak. Anu bukan orang partai. Arti kan umat Islam itu kontribusi kan besar kan? Kontribusi besar dan sangat menentukan sebenarnya bagi umat ini, bagi negara dan umat. Jadi kalau kita dari awalnya itu udah meletakkan pondasi keberhati-hatian, ya, kemudian dengan analis yang begitu yang tajam, ya nggak mustahil. Artinya apa? Satu kesuksesan itu bisa dicapai. Tapi nah ini ada ya orang-orang kan juga punya kepentingan kan gitu ya. Jadi nggak apa-apa kalau keceburannya baru sekali kecebur, nggak apa-apa 2 kali dah. Yang penting dapat hadiahnya gede gitu. Nah, ini yang repot ini. Jadi orang mau kecebur tapi hadiahnya gede. Gitu. Cuman ya hadiah buat ente. Buat anak kagak ada hadiahnya, boro-boro amplopnya ya kagak nimbul. Apalagi hadiahnya, amplopnya aja kagak. Nah ini kita harus hati-hati, ya, harus hati-hati. Jadi mulai sekarang itu harus punya keberhati-hatian di dalam kita melakukan suatu hal, jangan sampai kerugian itu terjadi dua kali, ya. Nah, ini yang sangat penting, ini luar biasa ini peringatannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Taib, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah babu man ramana bil laili. Wa bihi ilai qala hadatsana Abdullah bin Yazid. Qala hadatsana Sa'id bin Abi Ayyuba. Qala hadatsani Yahya bin Abi Sulaimana an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala man ramana bil laili falaysa minna. Qala Abu Abdullah fi isnadihi nadharun. Wa bihi ilai qala haddatsana Khalid bin Makhlad. Qala haddatsana Sulaiman bin Bilal an Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man hamala alaina silaha falaysa minna. Wa bihi ilai qala haddatsana Muhammad bin al-Alla qala haddatsana Abu Usamah an Buraidin ibni Abdullah ibni Abi Burdah an Abi Burdata an Abi Musa qala an Abi Musa radhiyallahu an qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man hamala alaina silaha falaysa minna. Qala rahimallahu ta'ala babu idza aradallahu qabda 'abdin bi ardin ja'ala lahu biha hajatan. Wabihi ilaihi qala haddatsana Sulaiman bin Harbin qala haddatsana Hammad bin Zaidin an Ayyuba an Abi Malih an rajulin min qaumihi wa kanat lahu suhbah qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza aradallahu azza wa jalla qabda 'abdin bi ardin ja'ala lahu biha hajah. Makanya kan kita dikatakan wala bi ai ardin tamut. Mana ayat? Wa ma tadin nafsun bi ai ardin tamut. Ada orang takut nih keluar, kalau sana ntar gue keluar kata gue mati di mana-mana, gue nggak punya saudara. Tapi kan nggak gitu, orang mau mati di mana aja, mau di kampungnya, mau kampung orang, ya. Tapi nggak muhalah, nggak sesuatu bukan yang mustahil bagi orang tersebut ketika dia memang Allah sudah tentukan dia mati di luar dari tanah kelahirannya. Ada aja sebabnya, ada sebabnya. Ada pengen sebab jalan-jalan lah, ada sebab pengen memenuhi hajat dia lah, ya. Tapi sampai di sana tak tahu mati.
Jadi kita nggak bisa menjamin. Ada kan orang, gua nggak mau kemana-mana. Kenapa? Ntar gua mati di mana-mana repot. Mati di mana-mana repot. Ada orang yang pengen mati di Mekah sampai 10 kali dibagi haji. 10 kali dibagi haji. Itu orang kampung saya. Tapi kagak mati-mati. Akhirnya mati di rumahnya juga di kampung. Ya. Kalau kita kalau buat modal kawin dapat berapa kali tuh? Ada ngawinin anak, maksudnya bukan ngawinin anak. Pikiran ente ngeres banget. Kalau seandainya dia ngawinin anak 10 kali, ya 10 kali. Itu luar biasa. Ya emang ini perempuan, ada laki orang Bangka, saya 25 kali haji. Orang kenal lah tuh di Bangka, di Kemang. Orang udah tua, kalau pergi haji cuma bawa tas satu tentengan. Ya kalau dia 25 kali haji kan sama aja ke Depok. Citayam naik naik kereta gitu. Ya udah santai orangnya. Subhanallah. Tapi ya itulah Allah berkehendak beda. Harapan itu tadi sebenarnya pengen gitu ya, pengen meninggal di Mekah. Kali ini gue udah tua begini, ya mudah-mudahan gue terakhir kan gitu. Enggak juga, masih selamat pulang lagi balik lagi. Enggak lama meninggal. Enggak lama dia pulang, dia meninggal. Allah kasih umur panjang, Allah kasih kekayaan yang luar biasa. Dia buat pergi haji, anaknya semua udah kaya semua. Ya, lu punya kontrakan asing, orang Kemang luar biasa. Tapi Allah enggak memang enggak nentuin. Nah kayak coba Mbah Maimun kemarin. Oh, pergi sehat. Tapi Allah menghendaki kan. Kumpul sama guru-gurunya. Disuruh kumpul sama guru-gurunya kan gitu ya. Nah, udah dapat. Itu tanpa istilahnya tanpa diniatin, Jadi qada dan qadar itu enggak bisa direkayasa. Enggak bisa direkayasa. Pokoknya kalau Allah udah mau ngatur, dikirim malaikat supaya ini orang ini keluar dari rumahnya. Terserah caranya bagaimana aja. Begitu di tengah jalan wassalam. Ya habis. Nah, jadi udahlah kita ini. Kalau kita gini pasah, di mana saja yang penting husnul jadi kita takutnya ntar gue masuk surga apa enggak. Enggak, tanah itu enggak nentuin masuk surga. Amal kita yang nentuin masuk surga. Ada orang yang takut. Gua nanti kalau dikuburin jangan di sebelah sana. Gua sebelah sini. Kenapa? Di sini banyak orang alim. Nah, lu matinya lagi nyekek botol. Itu ada di kampung saya. Begitu tuh. Jadi wakaf itu jadi rebutan. Ya. Jadi bukannya tempatnya nih yang nentuin. Bukannya tempatnya. Nah, Abu Lahab di mana meninggalnya? Ya kan? Banyak orang kafir Quraisy yang mati di Mekah, Madinah. Banyak. Zaman masuk surga. Belum tentu. Jadi yang penting di diri kita. Jangan takut istilahnya. Memang itu disunahkan. Itu sunnah, nggak wajib. Kalau emang kita dikuburin di tempat yang lebih banyak yang orang katakan daerah rusak, nggak ada lagi kuburan, emang harus ditaruh di punan gitu, digantung, harus dikuburin, ya kan? Jadi nggak bakal keder nih malaikat mau masukin orang ke surga, emang kita boleh keder. Bisa salah, nih nicknya sama kan nih, pakai nick dulu, orang masuk surga lihat nicknya. Allah udah atur itu semua. Maksud saya apa? Kita itu jangan khawatir ketika kita tuh ada keperluan, yang keperluan itu adalah ada kaitannya tadi dengan keluarga, dengan agama, lalu kita takut itu. Jangan. Nanti kita jadi skeptis, wah gue gak kemana-mana dah. Sayang. Ya. Padahal itu ada kesempatan yang harus kita jalankan, dan itu adalah satu visi dan misi yang mengandung ibadah. Kita jalankan itu. Nah kemudian ketika Allah sudah menghendaki memang sampai di situ, ya sudah di mana saja kita dikubur. Jadi jangan beranggapan mindset kita itu kalau dengan orang-orang alim pasti orang itu bisa
bisa dimudahkan hisabnya. Gitu. Nah, ente hidup di dunia aja mempersulit orang bagaimana? Allah akan mudahkan dengan sebab orang lain. Katanya orang lain itu urusan lu, bukan urusan gue kan gitu ya. Nah, jadi ini kayak seperti ini nih, seringkali saya lihat itu jadi rebutan tuh lubang kubur. Lubang kubur jadi rebutan deh. Lu sono, lu nggak diwakaf, lu sono. Tadi dia pengen nama yang baik-baik gitu. Nah, orang yang kagak baik, biar bagaimana sama aja, gak ada bedanya. Gua kalau bisa dekat masjid dah, kalau perlu di depannya di depan mimbar kan gitu ya. Ada yang mesen, gua kalau perlu di depan mimbar. Nah, iya, di dunia jadi itu tukang ngerampok. Nggak bisa. Jangankan lu di depan mimbar, di mimbar ya dikuburin, lu gak bakal jamin masuk surga. Amal itu. Jadi amal ini yang harus kita perhatikan. Tapi itu supaya apa itu? Jangan ribut dengan di mana kita harus dikuburin, di mana harus kita ditanam gitu ya. Nah, itu kalau Allah sudah menghendaki di mana saja. Yang penting amal kita ini memang amal orang-orang baik. Kalau amal orang-orang nggak benar di samping orang-orang soleh ya sama aja, nggak ada bedanya. Itu ya. Fadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi sanadikum al-muttasil ila Imam Bukhari rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumihi wa bi ulumikum fid dharain amin. Qala al-mu'allif rahimahullah babu man imtakhata fi thawbihi wa bihi ilaihi qala haddatsana Hafs bin Umar qala haddatsana Yazid bin Ibrahim qala haddatsana Muhammad bin Sirin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu tamakhata fi thawbihi thumma qala bakhin Abu Hurairah yatamakhatu fi kittani ra'aitani asra'u baina hujrati Aisyata wal minbari yaqulu an-nasu tadi itu ra'aituni usra'u sura'ah. Assalamualaikum. Ra'aitani usra'a baina hujrati Aisyata wal minbari yaqulu an-nasu majnunun wa ma bi illal ju'. Jadi sebenarnya orang lapar nih. Bukan orang kemasukan atau apa? Masuk itu kan orang yang kesurupan. Ya, bukan kesurupan, karena kelaparan. Cuman orang menilai itu kayak dibilang majnun nih gitu ya. Itu bukan majnun. Wa ma biya illal ju'. Yang yang tahu kan yang punya diri, itu kan kata orang gitu ya. Ini jadi prasangkanya udah negatif aja nih. Fadhal. Qala rahimahullah babul waswasati haddatsana Muhammad bin Salamin qala akhbarana Abdah an Muhammad bin Amr qala haddatsana Ibnu Salamata an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qalu ya Rasulullah inna najidu fi anfusina syai'an ma nuhibbu an natakallama bihi wa anna lana ma tala'tu alaihi syamsu wa anna lana ma tala'at alaihi syamsu qala aw qad wajadtum dhalik aw qad wajadtum dhalik qalu na'am qala dzaka sarihul iman. Wa bihi ilaihi qala wa an Huraiz an Laitsin wa an Jaririn wa an Laitsin wa an Syahr bin Haushab qala dakhaltu ana wa khali ala Aisyata faqala inna ahadana ya'ridu fi sadrihi ma law takallama bihi zahabat akhiratuhu walau dhahara laqutila bihi qala fakabbartu thalathan thumma qala fakabbarat thalathan. Ini yang cerita ini Siti Aisyah ya. Jadi dhamir itu ke Siti Aisyah. Naam. Assalamualaikum. Fakabbarat thalathan thumma qalat su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dzalika faqala idza kana dzalika min ahadikum falyukabbir thalathan fa innahu la yahusa dzalika illa mu'minun. Jadi jangan sampai ada keraguan kan? Was-wasah tuh maksudnya kan. Satu lagi ya. Bihi laiqal wa an Uqbah bin Khalid as-Sakuni qala haddatsana Abu Sa'datin Sa'id bin Marzuban
Qala sami'tu Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yabruhan nasu yas'aluna amma lam yakun hatta yaqulu Allahu khaliqu kulli syai'in faman khalaqullah. Nah, itu waswas satu setan. Belajarnya bagus, Aqidatul Awam. Kenapa belajar bagus tuh ya? Pertama belajar masalahnya? Yang pertama tuh wujubul akli, ada istilah akli, jaizul akli. Mulai itu dihafal satu-satu. Ya. Semua yang hadis, patut ada muhdis. Dihafal. Oh iya, berarti Allah yang ciptakan. Nanti di ujung-ujungnya kira-kira Allah siapa yang ciptain ya? itu setan udah ngajak bercanda tuh. Ya. Setan udah ngajak bercanda. Jadi belum tentu kadang-kadang orang yang belajar akidah itu nggak terbawa di alam pikirannya, imajinasinya itu seringkali ada hal-hal yang membuat pikiran itu menjadi bias. Itu setan memang begitu. Pokoknya kan Prinsipnya apa? Ketika ada di dalam benak kita, selain daripada yang terlintas, kalau yang terlintas itu berarti makhluk, nggak mungkin dikatakan khalik. Mau kayak apa hebatnya, mau kayak apa sensitifnya itu yang terlintas, itu tetap aja makhluk. Karena makhluk terbayang. Ada yang bisa bayangin Allah nggak? Ada yang bisa nggak? Nah, yang terbayang, itu makhluk. Berarti udah selesai. Ya, berarti apa? Allah di luar apa yang terbayang di dalam benak kita. Nah, ini yang orang yang belajar tauhid ini baru-baru gitu. Saya dulu belajar tauhid nggak dikasih. Jadi udah belajar tauhidnya apa? Kulu aja dah katanya kulu. Ya sampai sekarang saya tauhidnya kulu. Karena apa tadi? Orang ketika dia masuk nanti, apalagi di dalam bab al-qadha wal qadar. Nah, ini main duluan nih kira-kira ayam duluan telur duluan ya. Ini ayam duluan. Udah ngitung dia tuh ya. Itu paling berat itu. Saya sering kita ini sering dapetin hal-hal yang yang menggelitik ya di dalam pikiran kita itu yang belajar tauhid. Masalah. Gimana ya tetangga lu tuh? Tadi dia meninggal. Emang kenapa? Jantung. Meninggal jantung katanya. Artinya sakit jantung tuh. Itu aja udah berbahaya tuh dalam benaknya orang-orang yang kuat di dalam ilmu akidah. Emang ada mati yang menyebab dari sebab? Ada nggak? Kalau Allah masih membutuhkan sebab, berarti kita udah salah tuh. Belajar tauhidnya salah. Saya pernah cerita, dulu ada guru saya anaknya meninggal. Karena apa? Karena lagi mandi di kolam dia nggak bisa berenang. Pas begitu nyebur kagak timbul lagi meninggal. Ngelayat lah kita ke Jeddah. Katanya, Syekh, kenapa fulan meninggal? Nah, mulai ente pernah belajar tauhid nggak di Darul Ulum? Pernah sih. Diajarin nggak kalau mati itu ada sebab? Diam kagak bisa jawab. Nggak ada ini orang nih temen yang nanya. Di akidah itu ente diajarin nggak? Ya, kalau Allah mau mengambil umur itu harus pakai sebab. Berarti apa? Ente pulang besok, siapa guru ente? Ente belajar lagi sama dia. Itu kan orang tuh kan biasa ngomong kayak seperti itu kan kalau di kita itu kayak ngaji pasaran kan gitu ya. Di pasaran namanya orang sakit, dia leper. Kenapa dia mati? Oh, jantung. Kenapa mati? Ginjal dan seterusnya. Ya kan? Nah, jadi seakan-akan yang namanya kematian itu memerlukan sebab. Memerlukan sebab. Ini kira-kira nih kodarnya di mana nih kita letakin? Ini udah ini kodok bukan qadar kira-kira yang orang mati nih.
apa mutlak sudah, karena memang udah kehendak Allah. Kalau masih ada embel-embel yang nempel yang menjadi penyebab, berarti apa? Masa Allah mau mau mewafatkan orang dengan sebab mati? Kan enggak kan? Tapi itu kebiasaan enggak terlontar dari lidah kita. Sering kan? Jadi gimana nih kira-kira? Apa Aqidatul Awam ini udah lulus sampai belum nih? Ya. Gimana dia mati? Ma aradallah, udah memang Allah udah kendakin begitu. Mau dia sakit, mau dia seger. Nah orang seger aja kagak sakit mati, ambil lagi yang sakit lebih dekat lagi. Kan gitu. Ya kayak kan? Sering kan kita ngomong kayak seperti itu tanpa kita sadarin. Artinya apa? Ada orang mengatakan, enggak, dia tuh sebabnya itu kan bukan sesuatu yang sifatnya absolut. Ya, nisbi kan? Nisbi enggak menjadi hal yang menjadi wajib banget gitu. Dia sebab sakit mati, belum tentu. Belum tentu. Dan bukan itu kalau kita menisbahkan kepada yang namanya kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Mau apapun yang penting apa? Yang penting dia mati udah. Enggak ada urusan sama dia sakit, mau sehat, mau apa. Nah, itu yang sering terlontar, terucap di dalam omongan kita, obrolan kita itu sehari-hari kayak seperti itu. Jadi ini kan jadi ada qadarnya Allah itu masih masih mengikat dengan sebab yang di luar ya di luar daripada zat atau sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Allah itu qadir kan? Itu sifat. Nah, apa iya kalau qadir itu memerlukan yang namanya penyebab? Enggak perlu, enggak penyebab. Nah, kalau gitu gimana? Kita berarti kan udah ngurangin tuh. Ngurangin apa? Ngurangin sifatnya Allah Subhanahu wa taala, ada yang kita copotin satu. Nah, makanya nggak gampang kadang-kadang. Iya memang kitab Aqidatul Awam tuh tipis. Ya tipis. Tapi tetap seringkali habis kita belajar Aqidatul Awam, kita itu nggak mematangkan lagi. Bagaimana sikap kita ketika terjadi hal yang sering dipertanyakan ya di tengah-tengah masyarakat kita itu. Sehingga di sini ada semacam satu ekses yang harus dinisbahkan kepada sifatnya kudrah Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah itu memiliki kudrah, dia nggak memerlukan kepada yang lain. Nggak perlu lagi memilikan yang lain. Karena apa? Kudrah itu qaimun bi zatillahi ta'ala. Dia mau, dia nggak mau itu udah mutlak. Ya, kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu pasti akan terjadi. Walaupun saya katakan tanpa ini orang nggak perlu sakit, nggak perlu apa. Kalau emang dia mau mati aja udah. Nah, ini yang sering kita tanpa sadarin, yang seakan-akan hal itu selalu bisa melekat dengan sifat kudrahnya Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita sholat asar dulu, habis ini rapih, ya kan? Nah, kita baru baru kita serahkan ijazah. Udah asar kan? Udah, baik. Nanti bab hadis. Ya. Iza kana dzalika min ahadikum falyukaffir. Nah, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.